loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 11 tarík Me 2024 cónibar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, Monduwar de Bucdongor mazé zalem Mog bagi ar zalem military council hókumotor dormiyanot lairar bahana loi Rohingya ókkolor uore gorédde kotol am zulumor mutallek. Foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem Mog bagi er sordar Tun Min Aung e goto hailla hítar social account Twitter or mazé hodún fotore upload goijjé kessú hotá lekíyaré. Foto híin óilde Rohingya ókkolore modot gorér Mog bagiye, ar Rohingya ókkolore hañdot loi ek zagattú ar ek zagar mazé transfer gorér, endilla kessú halot. Iín dekíyaré duniya bóror mazé Tun Min Aung e ar uggúa zobordos film Rohingyar loiyaré goijjé, zibá goto hailla release goijjé hén hoiyaré juwab ókkol diyé de asé. Ar manúic iín óilde Bucdongor lamar hissát asé de hoyek farar manúic, ziínore Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larar bahana loi begór besahara gorí felail. Goto hailla acanokor mazé Mog bagiye manúic iínore añára tuáñrare tuáñrar farar mazé golai diyum boi, añárar zimmadari loi hén hoiyaré Rohingya híinore duniyar muntu ehésani gorédde híanore dahái baade ze zagar mazé aní diyé hé zagar mazé binna sóore fójoror tollotiyaré Mog bagi eye drone loi hámla goijjé, ziínor zoriya hoyek zon foijjonto manúic beca beci zohóm óiye, ar bec manúic beci hom duk faiyé, ar ekzon foijjonto cóhid gorí felai de yíano hóbor faa giyé. Yar baade lotiyaré lagatar Mog bagi ar de military dormiyanor mazé mukabela ókkol jari accíl, dhoóñr dhoóñr hámla loi. Há zoinnar thaimor mazé Mog bagiye takot loi goliyaré Alicom, Bagguna aró oinno hoyekkán fara, ziínor mazé kessú kessú manúic ókkol accíl, manúic iínore fouron goliyaré tuáñrattú añárar fúañti zoi foribó, but boriyaré lamar mikká loi zaiyum boi sef zagar mazé hén hoi beca beci dhoóñk ókkol diyé, ziínor zoriya kessú manúic ókkol farattú niyaliyaré Sindebrangor uzu zai sahara loiyé de asé. Aró bec manúic táki giyé goi. Ehón há zoinnar thaimor mazé halot aró beci gorom óiye de yíanolla hé elakat asé de Rohingya ókkol beca beci dhorot ar hóufor mazé asé. Aró ítara duniyai bórot Rohingyalla báfa sinta gorédde manúic ókkolottu modotor aros goijjé de zoldi fouron tarare endilla musibotottú basai loibolla kessú goríyaré. Yar baade ítarar hána fina loi óti tamam cis loi duk fadde yíanoré yó zanaiyé. Ehón ehón hás gorí Bucdongor lamar hissát hoyek farar mazé Mog bagiye dubara yó endilla gorí zulum gorér, zendilla honó hót nái. Yar baade dui lomboror hóbor óilde, aijja dui sair din lóti óilde Mongdur townor mazé endilla ekkán halot foida óiye de, Mog bagi ar de military dormiyanor mazé zaga zaga mukabela ókkol cóñço boro uwát asé. Yar baade townor sairó dhákottú atrafot zedún dhoóñr dhoóñr rudor ful ókkol asé, iínoré yó báñgi feler. Yar baade kessú Mog bagi ar de military dormiyanor laráir zoriya duiyán ekkán Mog fara yó oin zolai diyé de asé. Yar baade lotiyaré Moge ehón dhoóñr uggúa program loiyé, hás gorí townor bútoror ar townor atrafor mazé ziín Mog ókkol asé, hítarar gura fuain, beçiyain ar bura Mog ókkol iínoré loiyaré Mondur doómikká lizai bóilla goto dui din tin din lóti óilde kucíc gorér lagatar zat asé. Hóbor mutabek ziyán Maiyanghálir ful asé, yían ziyóttor mazé báñgi felaiyé, ehón Mongni farattú Zaillar gáñçor híyan nizaiyaré noloi Nolboinnare kúle faraiyaré, ziín hé kúle garí asé, doin saide híin ehón townot aái nofarér, ful báñgi felai de yíanolla híkkattú doómikká zargói. Yar age ebbere doine Andang Kullungor uzu nigil de endilla hóbor asé, ziín goto hailla de aijja nizar híin Kilaidong aró Godussara Serkombo asé de Mog farar uzu nizaiyaré rakér goi de yíano hóbor faa giyé. Fúañti fúañti ehóno townor mazé Mog ókkol golat asé, ziín bagi hísafe ítara hátiyar loi bonduk loiyaré nogolilé yó mogor hítarar lehéja ar ítarar hotábattára Rohingya ókkolor muúntu hoódde híin loiyaré buzá zadde ibá uggúa dhoóñr pre-plan. Eddá hottú Mog bagi ziín Bucdongor elakar mazé Rohingya ókkolore modot gorér, hána der ar hítarare ek zagattú ar ek zagat sefot lizargói héndilla hodún kucíc goríyaré foto bidiyo gorí duniyar muúntu dahár. Ar eddá hottú tar ziín zat asé híin Rohingya ókkolore tará maribóu ar Ruáingga ókkolé taráre zulúm goríbou dé híanollá ítara fara sári, dec sári zargói héen hoiyáreyó duniyair muúntu noiya gorí fílim banai pec gorér. Íte zodi endilla beétor Mok óiye dé óile, hítar zatoré híte nosóoliyaré militariye maredde héttu Ruáingar uore tulí di, Ruáingar dhoore zargói dé héen hoiyaré ham yián kiyólla gorér héen hoiyó becá-becí sówal ókkol foida óiye. Yárbaade 3 lomboror hóbor óilde, Kiyokto, Mamfara, Fattórekilla, Nairong, Lombóiccór, iínor mazé asé dé Ruáingga ókkolóre dubara yó zalem Mok bagi eiye becá-becí zulúm goríbollá bóliyaré torika banaiyé. Foóila zulúm goríbollá saádde éçe tuáñra fottí ek farattú 10 zon ya 20 zon, 30 zon goríyaré manúic saiyaré Mok bagir mazé manúic diya foribóu héen hoi zur der. Zodi manúic di nofaré dé hítara maicé 1 lák 1 lák thiañ diya foribóu héen hoiyó becá-becí zur der. Hás gorí ehón yiántu 2 mac 3 mac foijjonto Mok bagiye Búsdongor hálotoré sáf goríyaré aré dhíla gorí félaiyé, hás gorí Ruáingga ókkolór uore zulúm gorí. Ar Búsdongor hálotoré endilla gorí gorom raikké dé, yárbaade ehón aijja hoóddin lóti óiye dé Mongdhúr elekaré dóijje, tokriban 1 mac foijjonto óiye. Ehón arekbar ódode Cokto Mamfarar uzu zaiyaré Ruáingga ókkolóre zur dedde yiánollá bóliyaré hé elekat asé dé Ruáingga ókkolé yó becá-becí dhórar ar perecan gorédde yiáno zanaiyé. Yárbaade hóbor óilde, ar hé elekar jowan ókkolé Mok bagittú basibólla zobordostí Mok bagit góladde yiánollá manúic ókkol, jowan ókkol ehón fara sáriyaré oinno mikká zaibóilla kucícor mazé asé, farar mazé siríf maiyafuain, burá manúic ar gurafuain óigiyoi bóliyaré yó hóbor diyé. Yárbaade hóbor óilde, goto raitor mazé Mongdhúr doin sáidottú asé dé Hadi bilor mazé Mok bagi góillil. Mok bagi íin góliyaré ítara raitta gáiñthe, yárbaade fóijoror thaimor mazé Hadi bilor uttor dhákottú gudár hañsa loiyaré aiccíl. Gudár mazé uggúa Ruáingar górib fua, íte háñdoinnar thaimor mazé gudár mazé zal félai dé, biínna tuilto za, raitta niyoli nofaré dé yíanollá. Biínna tuilto giyé dé éçe Mok bagi hítare deikké. Zettót dham maijjé, zaibóilla saiyé, tunor mazé guli fáiyar gorí baade ítare dóri félaiyé, ehón foijjonto gaib gorí félaiyé. Héndilla aró dui zon fuain, ziín ar uggúa gudár mazé ódode zal tuilto giyé dé thaimor mazé ítararé yó dhaháil, hé tunor mazé ítara jan basaiyaré duñr diyé dé woktót tará hári faijjé. Ehóno Mok bagiye zaga zaga kúfiyator uore zulúm gorédde yián zanaiyé. Fúnoiya Ruáingga bábinen beggúnoré assalamu alaikum.